þannig gerði vel að skila sig tilbaka og, og komast fyrir þetta gerði þetta vel Harley Villard Birgi lyftir þessum inn á víta teginn og hérna Sveinn Margeir með tekur í fyrsta þetta fyrsta markið eitthvað já frábærlega tekið hjá Sveini Margeir í hugsinni Sveinn Margeir að koma káa yfir að gerst þriðja mark á tímabilinu hérna á 9. mínútu en sendingin sem hún fékk var líka algjört gull káa menn strax komnir yfir hérna búin að vera miklu grimmari á fyrstu mínútunum þannig að sjá að sendingin á bakviði varnalínuna þarna á bakvið Brynja Gauta og þetta frábær afgreiðsla að opna líkamann þarna á fyrsta hotspinna leiksins Fred sem ætlar að taka þetta og allir stóru mennir eru mættir á teginn sem að Kenny Chopper er svolítið eitt bara inn á teignum og Fred með sendinguna og það Kenny Chopper með skallar og skorar Kenny Chopper það jafna leikinn hérna eftir 11 mínútur það ekki lengi að þessu framarar jafna bara 1, 2 og 3 Frábær spinna hjá Fred en ég var að kalla það að sjá mig það Kenny Choppard aðleitnin á teiknum og þetta bara fínasti skalli hjá Dananum og erum búin að jafna leikinn strax Ná, hann bara ekki sáttir hann að vilja fá hendi víti og Sigurður Hjörtur var ekkert enn aldrei líklegur í að benda punktinn svo kemur langur í áttina stubb og Kenny Choppard skallar þenni netið, þetta bara mark Kenny Choppard gerir þetta annað mark í þessu leik og koma framörum í 2-1 Sama Steinþór Már gerði þetta hræðilega í markinu hjá Káamönnum og runni Kenny Choppard ekkert brotið hann eitt í þessu Ólafur Ísól með stóðsendinguna sjáum þetta hérna kemur þetta hár hátt upp í loftið og Steinþór hann lítur ekki vel út í þessu fer ekki sem upp með hendurnar en Kenny Choppard Stölli fyrirgjastu, þetta er næst betra frá Kámanu, kemur sendingin inn og tegir hans inn í netinu! Daniel Hafsteinsson fær hann í lærið og kemur hann inn í markið, frábær sending hjá Ingimar Stölli, fastu bolti þetta fyrir markið og Káa er búin að jafna. Ná, þetta hefur verið örlítið betra frá núna síðustu mínútur og Hallgrímur hérna með sendingin út til hægri. Ingimar Stölli kemur þéttingsfasta bolta hann og þetta fer bara hann í. Hann er sínst bara lærið það mjög auðminni á Daniel Hafsteinssoni og hann er að skora hérna Daniel Hafsteinsson og þetta getur verið gríðarlega mikilvægt mark Stölli er að vinna boltan hana normaðurinn já normaðurinn að sendingin inn á teginn og kemur skallinn Daniel Hafsteinsson er að koma að káa í 3-2 á 93. mínútu frábær sending þetta fyrir markið hjá Hansi Viktori Guðmundssyni og Daniel er að koma að bekknum Við erum að gefa bara tvö mörg fyrir Káamenn. Þeir heldur betur þurfa á þessum sigri að halda. Þetta er ekki búið. Frábær, frábær skalli hjá Danieli Hafsteinssyni. Það sjá þetta, Hans Viktor. Frábær fyrirgjöf hjá honum og tekur hann að skalla virkilega vel hann. Það hefur bara betur.